Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, akaba ari nawe aramutswa umuryango ugizwe ibihugu vyo muri Afrika y'ubumanuko bene Afrika y'ubuseruko biri mu rya soko rusangi COMESA, ari kumwe na mugenzi we Nyenicubahiro Emerson Mnangagwa, umukuru w'igihugu ca Zimbabwe, nawe akaba aramutswa umuryango w'ibihugu biri muri Afrika y'ubumanuko, umuryango w'iterambere. Ari kumwe kandi na Nyenicubahiro umukuru w'igihugu ca Zambia, Nyenicubahiro Hakainde Hichilema. Baremesheje ikiganiro bari kumwe bose mu ntumbero yo kwerekana umukandida, kumwerekana icese, bamwereka ibimenyeshamakuru, ariko kandi n'Abanyafrika benshi bari muri ico kibanza. Umukandida bashize imbere mu bumwe, aho novuga iyo miryango ibiri, ibihugu byose bigize umuryango wa COMESA be n'umuryango wa SADC, kugira ngo kandi bashobore guhayanisha imigambi n'imigabo y'uwo mukandida asanzwe yitwa Dr Samuel Maimbo. Ako kari akaryo keza rero ko kwerekana yuko ibihugu bigize COMESA be n'igihugu bigize SADC bigira ubumwe, bigashira hamwe ivyiyumviro, kuko vyashoboye gutondeka umukandida umwe bahurije ko bose. Uwo mukandida nawe akaba nawe afise ubuhizi butandukanye, kuko amaze gukorera mu mashirahamwe atandukanye yo mu karere, yo muri Afrika, eka n'amashirahamwe mpuzamakungu harimo Ibanki y'Isi, aho amaze kugaragaza ko koko afise ubuhizi n'ubumenyi bikwiye kugira ngo iyo banki y'iterambere ya Afrika rize rishobore gufasha ibihugu vya Afrika gushika kw'ihangiro ry'iterambere twifuza muri Afrika.